Ырӑ вӑхӑт тӗлне пултӑр Чӑваш Ен наци телекуравӗн эфирӗнче республика ҫӗнӗ хыпарсен ярӑмӗ. Студире Елизавета Цветкова, пирӗн паянхи кӑларӑмра. Оборона тытӑмӗ валли тӗрлӗ хатӗр кӑларакан предприятисем икӗ енлӗ усӑ куракан продукци туса кӑларасшӑн. Республикӑра ку енпе вунӑ пӗрлешӳ ӗҫлеме пултарать. Шкулсенче финанс пӗлӳлӗхне ӳстерессине пӗлтерӗшлӗ предметсен шутне кӗртӗҫ. Финанс пӗлӳлӗхне ӳстерекен Атӑлҫи тӑрӑхӗнчи форум ҫӳллӗ шайра иртрӗ. Мускавран, Санкт-Петербургран килнӗ 12 критикпа эксперт, Пилиппин те ултҫӗр ытла куракан. Пӗтӗм тӗнчери балет фестивалӗ вӗҫленчӗ. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Олег Николаев Раҫҫей Федерацийӗн ҫарпа промышленноҫ комиссийӗн коллеги председателӗн ҫумӗпе Олег Бочкаревпа тӗл пулчӗ. Вӑл оборона тытӑмӗ валли ӗҫлекен предприятисем валли кӑларакан продукципе паллашнӑ. Оборона тытӑмӗ валли тӗрлӗ хатӗр кӑларакан предприятисем икӗ енлӗ усӑ куракан продукци кӑларасшӑн. Республикӑра ку енпе вунӑ пӗрлешӳ ӗҫлеме пултарать. Вӗсем ҫӗршыври ҫарпа промышленноҫ комплексӗн тытӑмӗ валли вӑй хураҫҫӗ. Патшалӑх саккасне пурнӑҫлакан предприятисен шӑпине ҫӑмӑллатас тӗллевпе тӗп материалсемпе тивӗҫтерекен пӗрлешӳсем кӑларакан тавар хакӗсене патшалӑх шайӗнче йӗркелесе тытса тӑрасшӑн. Ку ют ҫӗршывран илсе килекен продукци вырӑнне хамӑрӑнни ҫине куҫса кайма май парать. Ӑна ҫӗршыврах туса кӑларма ҫӑмӑллӑх туса парасшӑн правительство шайӗнче. Ют ҫӗршыв компанийӗсем Раҫҫейре ӗҫлеме пӑрахнипе нефть, газ, металлурги тытӑмӗнче вӑй хуракан предприятисем Чӑваш Енре кӑларакан продукцисене туянасси пирки пӗлтернӗ. Ҫавӑнпа та ку санкцисем пире аталанма май параҫҫӗ, терӗ республика Пуҫлӑхӗ Олег Николаев. Ҫӗршыв экономикинче усламҫӑсен тӳпи те, пӗлтерӗшӗ те ҫулсерен ӳссе пырать. Патшалӑх та хӑйсен ӗҫне пуҫаракансене тӗрлӗ енлӗн пулӑшса пырать. Шупашкарти Манӑн бизнес-центр ӗҫлеме пуҫланӑранпа икӗ ҫул ҫитрӗ. Вӑл пӗчӗк тата вӑтам услам аталанма вунтӑватӑ пулӑшупа тивӗҫтерет. Ҫӗршыв Президенчӗн федерацин Атӑлҫи округӗнчи полномочиллӗ элчи тата сумлӑ хӑнасем те центр ӗҫ-хӗлӗпе паллашрӗҫ. Манӑн бизнес-центр услама пулӑшмалли тӗп вырӑн шутланать. Кунта кашни предприниматель е хӑйӗн ӗҫне пуҫарас тӗллевлӗ ҫын тӗрлӗ ыйтупа сӗнӳ-канаш илме пултарать. Укҫа-тенкӗпе те пулӑшма хатӗр центрта. Вӑл пӗр чӳрече мелӗпе ӗҫлени ҫынсен вӑхӑтне самай перекетлет. Финанс пӗлӗвне ӳстермелли форум кунӗнче Манӑн бизнес-центрта тӗрлӗ лапам ӗҫлерӗ. Ку пӳлӗмре хамӑр ҫӗршывра туса кӑларнӑ оборудованисем вырнаҫтарнӑ. Хальхи ҫӑмӑл мар вӑхӑтра услам тӑвакансен ӗҫне чылай ҫӑмӑллатаҫҫӗ вӗсем. Мы помогаем импортозамещать, например, выпускать также продукцию, например, которая уже невозможно купить за рубежом. Вот. Эпир тавара хамӑр ҫӗршывра туса кӑларассипе ӗҫлетпӗр. Ку эпир тунӑ хатӗр. Апат-ҫимӗҫ валли контейнер туса кӑларатпӑр. Ӗмӗт патне ҫул финанс вӑййи, нухрата перекетлӗ тытма, укҫа-тенке тӗрӗс ӗҫлеттерме, тӗрлӗ лару-тӑрура тӗрӗс йышӑнусем тума вӗрентет. Первое значение равно стоимости затрат. И он опять, вот он зарабатывал деньги, тут ребенок, тут все как в жизни, опять потратил. Аслисем ҫеҫ мар, пӗчӗккисем те финанс пӗлӗвне ӳстереҫҫӗ. Хӗрачасемпе арҫын ачасем финанс тӗнчи шкула ҫӳресе бизнес-план тума, проектсене тупӑшлӑ ӗҫлеттерме те пӗлеҫҫӗ. Сумлӑ хӑнасене экономикӑна аталантармалли майсем пирки пӗр вӑтанмасӑр каласа пачӗҫ. Шкул ачисем ӳссен тухӑҫлӑ ӗҫлекен усламҫӑсем пуласси пӗрре те иккӗлентермест. Финанс пӗлӳлӗхне ӳстерекен Атӑлҫи тӑрӑхӗнчи форумра темиҫе секци ӗҫлерӗ. Унта специалистсем хӑйсен проекчӗсемпе тата ӗҫ тухӑҫлӑхӗпе паллаштарчӗҫ. Аслӑ ӑрури ҫынсене ултавҫӑсене тӳрех тупса палӑртма, шкул ачисене укҫа-тенкӗпе тӗрӗс усӑ курма та вӗрентрӗҫ форум кунӗнче. Аслӑ шкулсенче те финанс пӗлӗвӗн шайне ӳстермелле, вӗрентӳ программинче ҫӗнӗ майсемпе усӑ курса ӗҫлемелле. Форумри сӗнӳсене Чӑваш Республикин вӗрентӳ институчӗ те шута илнӗ ӗнтӗ. Финанс енӗпе хамӑрӑн пурнӑҫа анлӑлатса ҫак финанс мелӗсене мӗнле те пулин лайӑх комплекспа усӑ курас тесен, паллах, пирӗн хамӑрӑн та тата хамӑрӑн вӗрентӳ системинчи ачасене те ҫак ӗҫе вӗрентсе, ҫак пӗлӳсене парса пурнӑҫа пысӑк ҫынсен пурнӑҫ ҫулӗ ҫине тӑратса, ну, вӗрентсе пымалла. Чӗмпӗр хулинчи почтальонсем тивӗҫлӗ канурисене ултавҫӑсен киревсӗр ӗҫӗсем пирки вӗсен серепине лекес мар тесен мӗн тумаллине каласа параҫҫӗ. Йошкар-Ола хулинчи шкул ачисем вара финанс пӗлӳлӗхӗпе кукашшӗпе кукамӑшӗсене паллаштараҫҫӗ. Ку ӗнтӗ вӗрентекенсен ӗҫне чылай ҫӑмӑллатать. Форум кунӗнче паллаштарнӑ сӗнӳ-канашпа Чӑваш Енри пӗрлешӳсем те ӑша хывса ӗҫлеме палӑртаҫҫӗ. Наци банкӗн Чӑваш Енри уйрӑмӗнче те секцисем ӗҫлерӗҫ. Унта Чӑваш Республикин финанс министрӗ Михаил Ноздряков хутшӑнчӗ. Регионта кредит илекенсен шучӗ сахалланнӑ. Кивҫен укҫана вӑхӑтра тӳлесе пыраҫҫӗ. Эппин, Чӑваш Енре пурӑнакансем укҫа-тенкӗпе тӗрӗс усӑ курма пӗлеҫҫӗ, палӑртрӗ вӑл. Финанс пӗлӳлӗхне ӳстерекен форум пӗтӗмлетӗвӗ пирки тунтикунсерен правительство ҫуртӗнче иртекен ларура та калаҫрӗҫ. Унта пурӗ ҫӗр ытла ҫын хутшӑннӑ. Пӗтӗмпе виҫӗ секци ӗҫленӗ. Лапамсенче Чӑваш Енри хастарсем те хӑйсен пӗлӗвӗпе паллаштарнӑ. Республикӑри финанс министрӗ Михаил Ноздряков ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулӗнчен пуҫласа шкулсенче финанс пӗлӳлӗхне ӳстерессине пӗлтерӗшлӗ предметсен шутне кӗртмеллине каларӗ. Республика Пуҫлӑхӗ Олег Николаев та ҫак шухӑша ырларӗ. Артистсемпе, балетмейстерсемпе, чӑваш балечӗн вӗрентекенӗсемпе паллаштаракан пуян курав. Мускавран, Санкт-Петербургран килнӗ 12 критикпа эксперт. Культура пӑнчӑ РФ порталта йӗркеленӗ гала-концертӑн онлайн-трансляцийӗ. Тӗнчери балет фестивальне кӗскен ҫапла хаклама пулать. Ку ыйтӑва паян влаҫра тӑрӑшакансен ларӑвӗнче пӑхса тухрӗҫ. Тулли зал, тӑвӑллӑн алӑ ҫупни, браво тесе кӑшкӑрни. Чӑваш патшалӑх оперӑпа балет театрӗнче сакӑр каҫ киленӳпе савӑнӑҫ хуҫаланчӗ. Пӗтӗм тӗнчери 26-мӗш балет фестивалӗ вӗҫленчӗ. Ҫӳллӗ шайра иртрӗ тесе палӑртрӗҫ ӑна ларура. 5 пин те ултҫӗр ытла куракан фестивале хаклама пултарчӗ. Ҫамрӑксем артистсен пултарулӑхӗпе Пушкин карттипе паллашрӗҫ. Фестиваль мероприятисене зритель хаклать, куракан хаклать. Юлашки пилӗк ҫул хушшинче 18-мӗш ҫулта Ултҫӗр 97 ҫын пӗр мероприятине ҫитнӗ пулнӑ. Ҫирӗммӗш ҫулпа 21-мӗш ҫула шута илме май килмест, мӗншӗн тесен эпир театр площадкисене 100% яхӑн тултарма пултарайман. Кӑҫал вара пӗр кашни мероприятине 703 ҫын хутшӑннӑ. Зрительсем ҫав спектакльсене курма пынӑ. Пирӗншӗн вӑл питӗ паха, мӗншӗн тесен зрителе валли вӑл спектакльсене пурне те йӗркеленӗ пулнӑ. Ака уйӑхӗн вӗҫӗнче Чӑваш Республикин патшалӑх символӗсен кунне паллӑ тӑватпӑр. Ҫавӑнпа ку ыйтӑва та хускатрӗҫ ларӑва пухӑннисем. 1992-мӗш ҫулта ака уйӑхӗн 29-мӗшӗнче Чӑваш Республикин Аслӑ Канашӗн депутачӗсем патшалӑх гербне, ялавне тата гимнне йышӑннӑ. Символсен элеменчӗсем халӑх пурнӑҫӗн тата ӑс-хакӑлӗн енӗсене ҫутатса параҫҫӗ. Патшалӑх символӗсем – пирӗн пуянлӑхпа мӑнаҫлӑх. Ҫак куна халалласа Чӑваш Енре нумай ӗҫ-пуҫ йӗркелӗҫ. Тӗп уяв Шупашкарта правительство ҫурчӗ умӗнче иртмелле. Апрелӗн 29-мӗшӗнче кӑҫал эпир 30-мӗш хут Чӑваш Республикин патшалӑх символӗсене паллӑ тӑватпӑр. Ҫав куна пӗлтерӗшлӗ ирттерме эпир кашни организацине, кашни администраци зданине ҫыннисене чӗнсе калатпӑр, хӑйсен зданисенчи ялавсене ҫӗнетмелле тесе. Унсӑр пуҫне вӑл кун кашни библиотекӑра, кашни культура учрежденинче тӗрлӗ мероприятисем иртме паллӑ тунӑ. Пирӗн планра паянхи кун ултҫӗре яхӑн мероприяти. Пысӑк мероприятисем ирттеретпӗр флешмоб Шупашкарта, кашни районта та ҫавӑн пек флешмоб ирттерме май пулӗ тесе шутлатпӑр. Ака уйӑхӗн 29-мӗшӗнче вӗренӳ ҫурчӗсенче пӗлӳ илекенсем те уроксене патшалӑх символӗсенчен пуҫлӗҫ. Ялавпа герб ҫинчи паллӑсем тата вӗсен тӗсӗсем сарӑпа йӑмӑх хӗрлӗ мӗне пӗлтернине, гербпа ялав авторӗ Илле Юрьев, гимн авторӗ Илле Тукташ пулнине тата ыттине те тепӗр хут аса илӗҫ вӗсем. Информаци сехечӗ пуриншӗн те усӑллӑ пулмалла. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Бахтияр Велиев. Паян Шупашкарта Раҫҫей ял хуҫалӑх банкӗн Чӑваш Енри уйрӑмӗн ҫӗнӗ офисӗ уҫӑлчӗ. Малашне финанс учрежденийӗ пулӑшнипе хушма инвестици проекчӗсем пурнӑҫа кӗртме, ҫурт-йӗр условийӗсене лайӑхлатма тата хушма ӗҫе пурнӑҫлама май ытларах пулӗ. Банк филиалӗ регионти 134 пин клиента пулӑшупа тивӗҫтерет. Уйрӑмах вӑл агропромышленноҫ комплексӗшӗн, усламҫӑсемпе фермерсемшӗн тӗрев вырӑнӗнче. Ҫӗнӗ офисра темиҫе ӗҫ лапамӗ йӗркеленӗ. Кунта ипотека кивҫене илмелли центр та, финанс консультацийӗн пӳлӗмӗ те, клиента харпӑр хӑй тӗллӗн пулӑшу тивӗҫмелли вырӑн та пур. Банк ӗҫӗ-хӗлӗпе Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Олег Николаев та паллашрӗ. Савӑнӑҫлӑ уявра вӑл «Фермер шкулӗ» проектпа килӗшӳллӗн вӗреннӗ усламҫӑсене тӗрев укҫине тивӗҫнине ҫирӗплетекен сертификатсемпе хавхалантарчӗ. Ял хуҫалӑх енӗпе ӗҫлекен банкӑн авторитечӗ кунран-кун ӳссе пырать. Мӗншӗн тесессӗн унӑн тӗп акционерӗ, паллах, патшалӑх пулни пирки ку. Унсӑр пуҫне ҫак банкра тӗрлӗ енлӗ ҫӗнӗрен те ҫӗнӗ продуктсем яланах уҫӑлса пыраҫҫӗ. Малалла та, ман шутпа, пирӗн самаях нумай ӗҫсем кӗтсе тӑнӑ пирки ҫакӑн пек офис уҫӑлни ҫынсене валли татах та нумай пултарулӑхсем уҫса парать. Ҫамрӑксен паспорт илсенех патшалӑх ҫӑмӑллӑхӗсемпе тивӗҫтерекен порталта регистрациленме юрать. Ҫул ҫитменнисем те халӗ ҫак пулӑшупа усӑ курма пулать. Регистраци иртме СНИЛС номерне кӑтартмалла, паспортри информацие, мобильлӗ телефон номерне тата электронлӑ почта адресне палӑртмалла. 14 ҫула ҫитмен ачасене вӗсене ашшӗ-амӑшӗ патшалӑх ҫӑмӑллӑхӗсемпе тивӗҫтерекен порталта регистрацилеме пултарать. Вӗсене унта маларах шута илнӗ пулсан, шкул ачисен хӑйсен тӗллӗн мӗнпур ҫӑмӑллӑхпа усӑ курма май пур. Ҫав тӗллевпе вӗсем электронлӑ дневникӗсене кӗрсе хӑйсен паллисене пӑхма пултараҫҫӗ, киле панӑ ӗҫ тата вӗренӳ учрежденине вӗренме илнине пӗлме пултараҫҫӗ. Чӑн-чӑн арҫын ҫемье тӗрекӗ тӑван ҫӗре хӳтӗлекен. Чӑн-чӑн арҫын ҫемье илемӗ пурнӑҫ тилхепине тытса пыракан, мӑшӑрне, ачисене ӑнланакан, хисеплекен. Ҫак сӑмахсене Чӑваш Ен тӗп хулинчи Владимир Васильев пиркиех ҫырнӑ теме пулать. Вӑл ҫичӗ ача ашшӗ, Шупашкарти вӑтӑрмӗш шкулти ашшӗсен канашӗн ертӳҫи. Васильевсем ҫемйипех спорта кӑмӑллаҫҫӗ. Ашшӗ ачаранпах каратэпе туслӑ пулнӑ. Ҫак туйӑма вӑл ачисене те парнеленӗ. Владимир Пименовичӑн мӑшӑрӗ те Ирина Юрьевна ҫак спорт тӗсне юратать. Шӑпах каратэне кӑмӑллани пӗрлештернӗ икӗ чӗрене. 1991 ҫулта Владимир Васильев каратэпе хура пиҫҫиххи илнӗ. Ҫакна тивӗҫекен Чӑваш Республикинчен вӑл пӗрремӗш пулнӑ. Ҫак данпа ҫемьере вӗсем тӑваттӑн: ашшӗ, амӑшӗ тата икӗ аслӑ ывӑлӗ – Никонпа Василий. Сӑмах май, Никон ҫак спорт тӗсӗпе Раҫҫейӗн пӗрлештернӗ ушкӑнне кӗнине те каласа хӑвармалла. Тӗнче чемпионачӗ кӑҫал ҫурла уйӑхӗнче Шупашкарта иртмелле. Вера хӗрӗн хальлӗхе кӑвак пиҫҫиххи. Кӗҫӗннисем те аслисенчен тӗслӗх илсе пыраҫҫӗ. Каратэ ӳт, пӗве ҫирӗплетет пулсан ӳнер чун апачӗ вырӑнне. Васильевсем пурте ӳкереҫҫӗ. Ҫак туртӑм аслашшӗнчен куҫнӑ. Пейзаж, натюрморт, портрет, тӗрлӗ картинӑсем ҫыраҫҫӗ Васильевсем. Ҫуралнӑ кунсенче пӗр-пӗрне портретсем парнелеҫҫӗ. Дети наше богатство. Ачасем пирӗн пуянлӑх, ырлӑх. Ҫакна пӗрремӗш ачасемпех ӑнланмарӑмӑр та пуль. Паллах, кашнинех юрататпӑр. Шӑпӑрлансем ҫуралнӑ май кӑна вӗсем чӑн пуянлӑх пулнине ӑнлантӑмӑр. Пуянлӑх мулра мар. Пирӗн хваттер пысӑках мар пулин те ачасем пурри пирӗншӗн пысӑк савӑнӑҫ, телей. Вӗсем пирӗн пуласлӑх. Тӑван ҫӗршыва юратма, аслисене хисеплеме ӑша хываҫҫӗ ачисене Васильевсем. Сӑмахпа кӑна мар, ӗҫпе те. Сири ҫӗршывӗнче пуҫ хунӑ Валерий Емдюкова асӑнса каратэ турнирӗ ирттерет ҫемье пуҫлӑхӗ. Мӗн акан, ҫавӑ шӑтать теҫҫӗ халӑхра. Владимир Пименовичпа Ирина Юрьевна ачисене ыррине вӗрентеҫҫӗ. Пур ӗҫе те пӗрле пурнӑҫлатпӑр, пӗр-пӗрне тӗрев паратпӑр. Ку пирӗн ҫемьене ҫирӗплетет, палӑртать Владимир Пименович. Ачасене тӗрӗс-тӗкел воспитани панӑшӑн, ҫемье институтне ҫирӗплетнӗшӗн иртнӗ ҫулта Раҫҫей Президенчӗ Владимир Путин Васильевсене Ашшӗ-амӑшӗн мухтавӗ орденӗн медалӗпе чысланӑ. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Милена Алексеева, Николай Скворцов. Раҫҫейри шалти ӗҫсен министерствин тата шалти ҫарсен органӗсен ветеранӗсен кунне ҫулсеренех ака уйӑхӗн 17-мӗшӗнче паллӑ тӑваҫҫӗ. Шупашкарти Ҫӗнтерӳ асӑну комплексӗнчи Мухтав монуменчӗ умӗнче паттӑрла пуҫ хунисене асӑнчӗҫ. Ачасем кӗҫӗннисенчен пуҫласа аслисем таранах Мухтав монуменчӗ умне хурлӑхлӑн та хастаррӑн утрӗҫ. Вӗсем пурте пуҫ хунӑ салтаксене тав тума килнӗ. Донецк тата Луганск халӑх республикисенче ҫар операцине хутшӑнса паттӑрӑн вилнисем те хисепре. Я, безусловно, верю, что такая же Крымская весна будет и в Луганской Народной Республике, и в Донецкой Народной Республике. Эпир нумаях пулмасть Крым ҫуркуннине паллӑ турӑмӑр. Эпӗ шанатӑп, кунашкал Крым ҫуркунни Луганск тата Донецк халӑх республикисенче те пулӗ. Пирӗн вӑй пӗрлӗхре. Кӑна асра тытмалла, кӑна ӑнланмалла. Территории Донецкой и Луганской народных республик. Халӗ Луганск тата Донецк халӑх республикисенче ҫӑмӑл мар вӑхӑт. Унта ҫар операцийӗ иртет. Пирӗн ҫак вӑхӑтра ҫар ҫыннисене пулӑшмалла. Усал тата тӗрӗс мар хыпара сарӑлма памалла мар. Пӗрле кар тӑрса ӗҫлемелле. Митинга килнисем салтаксен хӑюлӑхӗпе чӑтӑмлӑхӗшӗн чӗререн тав турӗҫ. Ҫар операцине хутшӑнса хӑйсен пурнӑҫне шеллеменнисене асӑнса кунта пухӑннисем пӗр минут шӑп тӑчӗҫ. Ӗмӗр сӳнми ҫулӑм умне чечексем хучӗҫ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Цветкова, Николай Скворцов. Манӑн шалти тӗнчене ӑнланма йывӑр, тет Александр Насекин ӳнерҫӗ. Ҫак кунсенче Чӑваш патшалӑх ӳнер музейӗнче унӑн 22-мӗш куравӗ уҫӑлчӗ. Юлашки ҫичӗ ҫулта ӳкернӗ ӗҫӗсене, вӗсен шучӗ ҫӗр ытла, куракансен тивӗҫлипе хаклама пултарчӗҫ. Унӑн ӗҫӗсенче тӗнче тытӑмӗ, этемлӗх сӑнарланнӑ. Аслӑ ӑрурисене те, ҫамрӑксене те шухӑша путарать Александр Насекин. Ҫитес вӑхӑтра республика Пуҫлӑхӗн пуҫарӑвӗпе унӑн ӗҫӗсен альбомӗ кун ҫути курма пултарать. Ытти жанрпа ӗҫлекен ӳнерҫӗсене те Александр Семенович илӗртет. Кашниех унӑн хӑйне евӗрлӗхне палӑртать. 15 ҫул каялла паллашрӑм вӑлпа. Вӑл питӗ ҫам пекех ҫамрӑк туйӑнтӑр. Малашне тата сана ӑна эпӗ питӗ ҫам пек лайӑх ӗҫсем ӳкерсе кӑтартӑр, ҫӗсен савӑнтартӑр. Графикӑра ҫынпа Турӑ хушшинчи асамлӑ ҫыхӑну, этем терт-асапӗ тата ытти философиллӗ ыйтусем хускатать вӑл. Ҫавӑнпа та музейсем хаваспах унӑн ӗҫӗсене хӑйсем патӗнче кӑлараҫҫӗ, куракана паллаштараҫҫӗ. Александр Насекин картинине таҫта ӑҫта та пулин курсассӑн та ӑна нимпе те пӑтраштарма май килмест. Ун хӑйӗн евӗрлӗхӗ пур. Ытти художниксен тен ятне пӑхмалла, кам ҫырнӑ. Унӑн хӑйӗн почеркӗ пур, хӑйӗн евӗрлӗхӗ пур. Вӑл пуринчен те уйрӑлса тӑрать. 30 ҫул каялла Александр Насекин пӗрремӗш хут выставка хӑй ӗҫне кӑтартма ҫак музейра выставка уҫӑлнӑ пулнӑ. Ҫавна пула пирӗншӗн те, уншӑн та вӑл паянхи кун питӗ пӗлтерӗшлӗ. Александр Семеновичӑн пӗрремӗш куравӗ 1992 ҫулта пулнӑ. Унтан паллӑ ӳнерҫӗн ӗҫӗсем Мускавра, Германире тата ытти хулара, ҫӗршывра пурӑнакансен чун хӗлӗхӗсене хускатма пултарнӑ. Ӗҫӗсем ҫине пӑхсассӑн питӗ мӑнаҫлӑ, вӑйлӑ ҫын ӳкернӗ тесе шухӑшлама пулать. А хӑйне куран та ӑнланатӑн. Вӑл чӑнах та мӑнаҫлӑ ҫын. Кресло ҫинче ларнӑ пулсан та мӑнаҫлӑ ҫын. Ун ӑшӗнче ҫав пек вӑй-хал, пурнӑҫа юратни, ҫынсене юратни, Турӑпа пӗрле пурӑнни. Ун ӑшӗнче мӗнпур ӑш туйӑмсем вырнаҫаҫҫӗ. Ҫавӑнпа та ытти ӳнерҫӗсенчен вӑл питӗ уйрӑлса тӑрать. Вӑл урӑхларах тӗнчене курать. Александр Насекин паунтилизм мелӗпе ӳкерет. Урӑхла каласан, ӗҫӗсене пӑнчӑсемпе йӗрлесе кӑларать. Вӑл Раҫҫей художникӗсен союзӗн пайташӗ, 2011 ҫулта Russian Art Week пӗтӗм тӗнчери пултарулӑх форумӗнче гран-при илнӗ тата ытти сумлӑ конкурсра мала тухнӑ. Александр Насекинӑн куравӗ Чӑваш патшалӑх ӳнер музейӗнче ҫу уйӑхӗн 15-мӗшӗччен пырать. Республика кӑларӑм валли Регина Кубайкина, Роза Деменцова, Николай Скворцов. Культурӑпа халӑх пӗрлӗхӗн хули. Ҫӗнӗ Шупашкарти фестиваль тӗрлӗ нацисене пӗр лапама пухрӗ. Кунта халӑхсен апат-ҫимӗҫӗпе тата тӗррипе паллашма май пулчӗ. Фестивале Донецк Республикинчи Донбасс юрӑпа ташӑ ансамблӗ те хутшӑнчӗ. Пӗр уйӑх ытларах. Ҫак тапхӑрта 24-мӗш хулана ҫитнӗ ансамбль. «Эпир Раҫҫей» проект шайӗнче Донецк Халӑх Республикинчи пултарулӑх ушкӑнӗсем пирӗн ҫӗршыври хуласенче концертсем кӑтартаҫҫӗ. Шупашкарпа Ҫӗнӗ Шупашкар та вӗсен йышне кӗнӗ. «Донбасс» ансамбль 1937 ҫулта Донецк хулинче йӗркеленнӗ. Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫи вӑхӑтӗнче Кӑнтӑр фронтӗнчи салтаксене пӗчӗк концертсемпе савӑнтарнӑ. Вӑрҫӑ ҫулӗсенче пине яхӑн концерт йӗркеленӗ. Ансамбле Кавказа хӳтӗленӗшӗн тата Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫи вӑхӑтӗнчи мухтавлӑ ӗҫшӗн медальсемпе чысланӑ. Фестивале Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Олег Николаев та хутшӑнчӗ. Вӑл республикӑра 128 халӑх пурӑннине аса илтерчӗ. Ҫакӑнта Донбасс ансамблӗ те килни ман шутпа питӗ пӗлтерӗшлӗ япала. Мӗншӗн тесессӗн, паллах, вӗсемшӗн ҫакӑн пек тӗрлӗлӗх пирӗн халӑх пӗрле пурӑнни, ҫак кашни нацин кухни тӗрлӗхӗ, пӗчӗк кӑна пайӗ питӗ нумай, нумай енлӗ. йӑла-йӗркене кӑтартса пани ман шутпа вӗсене пӗр енчен тӗлӗнтерет, тепӗр енчен паянхи концерта питӗ лайӑх ирттерме те хавхалантарать. Донецк Халӑх Республики Раҫҫей регионӗсемпе тӗрлӗ ҫыхӑну йӗркелет. Ҫакӑ ӑна мирлӗ пурнӑҫа ҫирӗппӗн кӗме пулӑшмалла. Сердце как друга море встречает, Сердце как песня летит из груди. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Анна Цинтовская, Юрий Марков. Ҫак хыпарпа кӑларӑма вӗҫлетпӗр. Эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп. Эфирта тепре тӗл пуличчен чипер юлӑр.